«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Предприятие. Эшҡыуарлыҡ. Частное предприятие. Шәхсән эшҡыуарлыҡ. Частное предприятие. Шәхсән эшҡыуарлыҡ. Компании из Башкортостана не вошли в число крупнейших частных предприятий страны. Башҡортостан компаниялары Рәсәйҙең эре шәхсән эшҡыуарлыҡтары рәтенә эләгә алманылар. Компании из Башкортостана не вошли в число крупнейших частных предприятий страны. Башҡортостан компаниялары Рәсәйҙең эре шәхсән эшҡыуарлыҡтары рәтенә эләгә алманылар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».